Muaj ib tug txiv neej Nplog tau nqa ib co nyiaj cuav uas yog nyiaj kib 1 daim 1 xees coj tuaj mus ncig yuav khoom nyob rau ntawm cov khw muag khoom ntawm moos Xias Ngws khuees Luam Phab Npaas. Nyob rau nag hmo ntawm hnub tim 19 lub 8 hli ntuj xyoo 2025, lub sij hawm thaj tsam li ntawm 8 moo tsaus ntuj, lawv tau pom ib tug txiv neej Nplog tau nqa ib co nyiaj kib uas yog nyiaj cuav 1 daim 1 xees coj tuaj mus ncig yuav khoom nyob rau ntawm ib co khw muag khoom uas nyob rau ntawm lub zos Paj Vej hauv moos Xias Ngws khuees Luam Phab Npaas. Raws li lawv hais, tus txiv neej Nplog no twb tau nqa cov nyiaj cuav no coj mus yuav khoom nyob rau ntau lub khw los ua ntej lawm. Yog li ntawd, thaum nws los yuav khoom txog rau ntawm ib lub tab laj uas muaj ib tug poj niam Nplog laus zov, ces tus poj niam Nplog laus no nws kuj tsis paub hais tias cov nyiaj no yog nyiaj cuav, nws kuj tab tom rov nyiaj rau tus txiv neej Nplog no. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuj tau muaj cov uas twb paub ua ntej lawm, lawv mam li khiav tuaj qhia rau tus poj niam Nplog laus no hais tias cov nyiaj ntawd yog nyiaj cuav xwb, kom tsis txhob pub muag khoom rau tus txiv neej no. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv mam li tshaj tawm lus mus rau cov pov kos xos nyob rau ntawm moos Xias Ngws tuaj muab tus txiv neej Nplog no ntes tau thiab muab nws tshawb fawb ntawm nws lub cev, ces pom muaj nyiaj tag nrho yog 1 lab kib uas yog cov nyiaj cuav no nkaus xwb. Tus txiv neej Nplog no nws yog ib tug pej xeem nyob rau ntawm lub nroog Ub Dum Xais. Tam sim no cov pov kos xos los yog tub ceev xwm tab tom coj mus xoj xuam xwj xuam txog qhov teeb meem no lawm. Khw muag xov tooj Phim Ntses Mobile, muag xov tooj mw ib thiab mw ob, qhuav poom cos, kuv nab phaj zoo thiab nqi pheej yig, muaj theeb lab npab Android thiab iOS, xws li xov tooj iPhone, Samsung thiab nrog rau lwm lwm hom xov tooj los yeej muaj txhua. Khw muag xov tooj Phim Ntses Mobile nyob rau ntawm lub zos Nas Xeeb Vwm, nroog Luam Phab Npaas thiab xeev Luam Phab Npaas. Yog koj tab tom nrhiav yuav xov tooj tsis hais mw ib los yog mw ob kom tau kuv nab phaj zoo, nco qab ntsoov hu rau khw muag xov tooj Phim Ntses Mobile raws li tus xov tooj ntawm no.